Ta obvio cu awor e relacion entre gobierno y Instituto Gobernador tambe ta den un impasse y hasta por catalogu'e cu un falta enorme di confiansa. Ta prome bes cu gobierno ta sali asina fuerte contra Instituto y contra Gobernador personalmente. E maximo representante di Hulanda sali merdia for di su oficina pa bay cas y el a sali dilanti mescos custumber, separa di algun Grito yamando e pa traidor, tur hende a komportá i no a molosti'é. Asina mes, promé ku el a sali for di su ofisina, Promé Minister Mike Eman a pidi tur presente diskulpa pasobra e ta konsiderá di a kometé un eror ora ku el a aprobashon aprobá e nombrashon di Freddy Sefuñol den e posishon aki. E ta tristo ku nos por tin un gobernador ku na momento ku a bin instrukshonnan di Hulanda ku e sa ku ta ilegal. Un persona ku mi a bis'é awe tres bes, tres bes mi a dun'é e benefisio di duda. Promé bes ku e mester a wòrdu nombrá, señor Nelson Orlando Oduber a yama mi i el a bisa mi ku Hulanda no ta nombra señor Fredis Refunjol si oposishon no bai di akuerdo pasobra ku e ta un persona for di arena politiko. Mi a bai mi partido, mi mester a papia hopi, m'a papia ku mi frakshon, m'a papia ku mi partijraad pa mi por a bin bek i bisa e ta Fredis Refunjol minister di mep. Pero tur Arubiano e por conta cu mi sosten y asina el a bira gobernador di Aruba. Señor Freddy Refunjol su termino a termina durante su termino a termina durante nos gabinete. N'e momento ey nos por a escoge pa busca un otro gobernador. Nos por a busca un persona cu awe lo para pa dignidad di e pais aki. Mi a pensa, pensa, laga nos mustra mundo, laga nos mustra mundo cu e mesquinidad, e politica di persecucion cu pueblo a rechasa na 2009 a termina, ma mustra e noblesa, e grandesa di e pueblo aki y mi a bisa bo porta mep, ma duna bo un chens, mi ta duna bo un biaha mas pa bo traha pa e pais aki. Di tres bes por ta Nu hende no sa kinan i awe mi ta divulg'é. Nu hende por ta no sa pasobra ta un palabrashon den rei. E lo a keda pa tres aña i despues di tres aña e gabinete di nos lo a nombra un gobernador. Tres aña pasa, mi no tin motibo pa duda, mi no tin motibo pa bisa. Terminé sa e todo e palabrashon i m'a dun'é e di tres, e di tres oportunidat pa ta gobernador pais Aruba. Damas, caballeros, hopi bes, hopi bes, hopi bes mi ta wòrdu bisá ku noblesa, ku humildes no ta e manera pa trata ku bo oponentenan. Pero mi ta kere ku nos mester un ehèmpel. Unda tin rabia, nos tin ku mustra karidat. Unda tin odio, nos tin ku demostrá stimashon. Unda falta atenshon pa esnan di ménos rekurso, pa esnan ku tin nesesidat, nos tin ku kohe nos último pan i partiele. Esei ta nos trabou komo próhimo. I mi a kere, sinseramente mi a kere, dor di demostrá e noblesa, e grandesa aki di no mira e koló polítiko di un persona, pero mira ku e por sirbi e pais aki los di un partido polítiko. Awe mi kier pidi boso deskulpa. Deskulpa ku mi por hasi un eror den estimashon asina di e persona, pasobra e promé, e promé, promé, e promé bes, e promer bes ku mi a haña un señal, i awe ta e dia, pasobra boso sa di mi desishon, awe ta e dia pa pone tur kos ariba mesa, awe ta e dia. Ku si mañan bo no t'ei mas, pa tur hende sa e historia. Ora ku nos a pasa un lei den Parlamento ku dos tersera parti, ku dos miembro di Parlamento noble ku kurashi a vota pa e lei aki, e lei aki tambe a wordo wantá Cinco dia ariba e despacho di gobernador. Mi no tabata tin, mi no tabata tin Pasco pasobra un preocupacion cu un ley asina worde wantá, pasobra señor Boschi Wever a manda pa señor gobernador un carta bis'é cu e ley aki cu ta kita su pensioen, ta kita di mi, ta kita di tur parlamentario y ministernan, ta impugna cu cualkier Tratado, un gañamento, un proteccion di interes, un cuido di bo saco ariba interes di e pais aki. E por tawata ta e señal cu mi mester a tuma mas na serio si un persona ta pone interes di pais y pueblo na prome lugar of otro interesnan. P'esey, amigonan, awe no ta pa Trece señor Freddy Strefiñol den descredita. E ta pa mi pidi un disculpa pa ora cu si cosnan culmina, cosnan bay mas leu cu boso conoce e historia completo di kico a pasa, kico a conduci cu tabatin confiansa, tabatin humildad, tabatin caridad den cara di hendenan cu no ta aprecia humildez, no ta aprecia caridad. Wel, Freddy Srifuñol tin 64 aña di edat i a asumí e funshon di gobernador dia 1 di mei 2004. Pues, e tin 10 aña den posishon i tin dos aña mas pa bai den e di dos término ku e ta sintando awor. Promé di asumí e funshon di gobernador e tabata un tin tabata tin un karera polítiko basta largu. Den su último funshon e tabata minister di Enseñansa i Asuntunan Atministrativo i na mes momento vise Minister bou di gobierno di mep. Tambe tabata informador durante formacion di Gabinete Oduber uno y dos y formador di Gabinete Oduber tres.